Nggak kelihatan ininya. Why this food is so delicious for me? Terlalu asin. Saya mau balik ya. Seandainya mie itu sehat, maka aku akan memakannya tiap hari. Pokoknya udah sampai titik terakhir. Kenapa sih enak banget Indomie kari ayam, kenapa enak banget? Enak banget, sumpah. Aku ngejatah mie itu seminggu 1 kali. Sorry. Guys, thank you for watching. Jangan lupa kalian boleh berlangganan